Aquí está haciendo su turno de vigilancia a las 3 de la mañana. Yo estaba con una canción en la mente. Soldadito marinero, conociste una sirena, de esas que dicen te quiero si ves la cartera llena. Escogiste a la más guapa y a la menos buena. Hay que ver qué puntería, no le atinas a una buena. Va aquí haciendo su turno de vigilancia. Yo creo que más rato ya se viene a dormir. Y bueno, a dormir en el día. Bueno, un abrazo. Suscríbanse pues. Chao, chao.